Bishi sal pap te thaka manu jinda hoi ja laga aro moikhan ekbar sabo. Ketia moikhan Luke 19, Luke 19 te moikhan sai ja time te Jisu aro Zacharias eneka. Moi la toh pronounce toh bhal na olai, hoile bi apni khan pa nichu Bible te bhal pa eneka sabi de. Etu karne yate ketia Isor toh Jericho laga jaga te ketia Jisu aishe, Jisu aishe koa laga huni kena bishi manu toh Jisu ke sabole karne ekdam rasta ke line kuri kena ekta bosti ekta ke pura rukhi kena eneka thakishe de. Etu homoi te moikhan bi bhabna kuri sabi, moikhan laga bosti ekta ke ekta kunuba dangor manu ekta ahibo koile toh moikhan ekta welcome kurina rukhi toh na, etu program ekta ke tai ke sabole karne. Etu nisina Jisu ahibo koa karne eneka rukhi thaka homoi te utu Zacharias toh koile puisa collection kura manu thakishe, aro utu Zacharias toh koile ekdam tai toh thun bi thun manu ekta thakishe de. Aro utu Zacharias toh koile ekdam puri jaishe koile tai toh papi manu ekta thakishe na. Toh ketia Jisu aishe koa la awaz huni kena ketia tai etu Jisu toh kun ase moi janibo lagibo na. Jisu toh kun ase moi janibo lagibo, sabo lagibo koi kena tai bishi manu bishi thaka la major te tai bishi kosis kurishe sabole. Hoile bi tai la gao toh kutia manu thakishe koishe. Tai toh bishi chutu aro bishi kutia hoa karne manu toh bishi height dangor ase, etu karne dikhibole para nai. Etu para ketia Jisu aha laga rasta main road opor te ekta ghas thakishe, tai etu ghas opor te uthishe. Etu ghas opor te uthi kena moi aji toh ki hoile bi Jisu toh kinika laga type ase aro kinika manu ase moi dikhibo lagibo koina ghas opor te uthi kena tai eneka kosis kurishe. Toh kintu etu Zacharias pa bishi mon dia laga toh Jisu toh koile jani loishe toh. Toh ketia etu Zacharias uthi na thaka laga ghas osor te Jisu pongchishe, tai eneka opor te saishe. Sai kena, "Oh Zacharias, joldi nami kena ahibi," koa time ke utu Zacharias toh bishi khushi pai kena nami kena ahishe. Nami kena aha time te, "Aji moi apni la ghor te alui khan ahibo," koishe. Praise the Lord. Hallelujah. Kiman bi bhal kotha na. Papi manu moikhan te eneka morom kuri de. Kokai bhai manu khan, kiman jun manu andhera ke birai kena ase. Isor para morom nai niki bhabna nakuribi. Ahibi, tai moikhan ke mati ase aro rukhi ase de. Zacharias ke rukha nisina, aji apni aro moi ke bi rukhi kena ase de, ahibi. To ketia Zacharias to bishi khushi paishe, to bhabna kuri sabi na, iman sapa manu khan ghor bi ase na, nahole iman dangor dangor ghor khan bi ase hola, bishi sapa khan la ghor bi ase hola, hoile bi papi manu tai laga ghor te Jisu ahibo koa to kiman bi dangor kotha ase. Etu karne Zacharias to bishi khushi paishe na. To etu time te bishi manu khan to gule hala chira kurishe koishe. Are, iman papi manu ekta, etu papi manu ekta laga ghor te kinika utu manu alui khan ahibole koi ase. Eneka bishi manu to eneka hala chira kura man dikhibole pari ase. Etu time te Zacharias pa tai ke koishe, "Oh dangor la na, oh teacher," tai ke matishe na, "Oh sir, ekbar huni sabi na, ekbar huni sabi na. Oh Jehovah, oh Baba na, aji huni sabi, moi la kotha apni ekbar huni sabi. Aji pra moi logore thaka laga saman, moi logore thaka saman ki ase, etu bostu tu moi pura moi 50% moi bhag kuri na dukhiya manu khan ke, nathaka manu logore moi la property 50 bhag kuri na moi tai khan logore dibo," ena koishe. Hallelujah. De, papi manu mon putili hoishe. Aro tai ki koishe aro second point, moi kun type to puisa collection manu thakishe to, na, puisa collect kura manu thakishe to. To moi kunuba manu laga by force pra moi, kiba by force pra moi etu lui thaka thakishe kole, jodi etu tai ekta pen luishe kole, ki koishe, tai chara hali kena terai dibo, eneka koishe to. De, tai kunuba manu laga by force pra tai, etu example khan moi dot pen dikhai ase de. Hoile bi bhabi sabi, dot pen dikha time kunuba manu bhabibo pare. Hoile bi kiman kunuba manu laga tai crore to loina thakishe na. Tai 1 crore loina thakishe. Hoile bi tai kiman extra hali kena tai terai dibo, etu koi ase to na. Eneka kunuba manu laga dot pen moi ekta hoile bi moi by force pra loi thakishe kole moi tai ke moi chara terai dibo. Example, kunuba manu hat pra puisa 5000 by force pra loi thakishe kole to, etu ke moi 5000 te 5000, 5000 hali kena tai terai dibo, etu koi ase to. Praise the Lord. Etu time te Jisu bishi khushi paise. Jisu ba ki koise? Aiya, aji to etu ghor te atma bachise koise. Aji to etu ghor ke to atma bachise na. Etu ghor te to aji to asurit dangor kam kurise de. Aji to etu ghor ke to asurit laga jiwan paise de. Etu kola moikhan dikhibole pari ase. Etu nisina kiman jon manu, kokai bhai khan, Christian manu khan alag alag jaga te ase. Isor ba aji apni aro moi ke bi mati kena ase de. Ahibi. Isor ba ketia bi moikhan te, "Utu to pap manu ase," koina na phelai di. No, "Utu to na pungja manu ase," koina na phelai di na. Muchun to mon khuli kena, utu Zacchaeus mon putuli hui kena aha nisina. Zacchaeus aha nisina aishe koile to, muchun te bi Isor to kiman bi khushi pai kena accept kuri kena lobole ase. Etu Zacchaeus pa Jisu dikhibole tai mon dia tu koile, husa laga tai Jisu ke sabole karne koa tu nohoi to. Hoile bi Zacchaeus mon putuli hoise to. Poila tu puisa collection manu thakishe, iman pap manu thakishe, aru tai iman thun manu ekta, dangor manu ekta, thun manu hoi kena, tai dukhia manu khan ke motap kuribole najane, manu ke dibole najane thakishe. Hoile bi tai ketia Isor loishe, tai ketia Isor lote log paishe, Zacchaeus ketia tai tui pra chunam paishe, tai la property, tai logore thaka saman sob tu dukhia manu logore 50% bhag kurina dibo koa laga tai. Etu Zacchaeus mon putuli hoina tai mon khula man etu dikhibole parishe. Etu nisina aji muchun kuntu jaga te weak hoi kena ase. Muchun kuntu jaga rasta ke birai kena ase. Aji muchun bi Zacchaeus nisina ghurai ahibole karne ama sob kosis kuribo de koina khata shot etu kuri ase. Thank you.